Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгин хаһаайыстыбалара ынах сүөһү ахсаанын элбэтиигэ былааннаах үлэни ыыталлар. Күн бүгүн нэһилиэк үрдүнэн тыһыынча күүсчэкэ хороҕор муостаах итиэннэ тыһыынча күүсчэкэ сыспай сиэллээх кыстаан тураллар. Сатаҕай нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар биир тэрээһиннээх хаһаайыстыба 10 бааһынай хаһаайыстыба онно 95 чааһынай ыал баар. Хаһаайыстыбалар сыллата былааннарын бары толорон иһэллэр эрээри, оттуур ходуһа, сир-уот тиийбэт буолан отторун атыылаһан эрэ сыл туорууллар. Үүпүт былаана тыһыынча тыһыынча тоннаттан тахха. Ону толоробут. Почти туолла. Диэххэ эппит былаанын эмиэ толоруохпут. Бу декабрь ыйынан отчуоттаан идэһэ ынах сүөһү почти бүттэ. Сылгы убаһа өлөрүүтэ аҕаланан аҕаланан эрэр. Чулуу сылгыһыт социалистическай үлэ дьоруойа Тимофей Лукин аатын сүгэр хаһаайыстыбаҕа күн бүгүн 275 хороҕор муостаах, итиэннэ 500-тэн тахса сыспай сиэллээх кыстаан турар. Хаһаайыстыба ынах сүөһүнү тутан үрүн илгэни дэлэтиигэ үлэлэһэрин таһынан, племенной сылгы иитиитигэр эмиэ ураты болҕомтону ууран дьарыктанар. Хаһаайыстыбалар сылгым 515 диэн былаанна туран иитиигэ хаалларарым. Онтон 300 биэ биэлэр. Отут атыыр аттаахпын. Уонна 15 үлэһит талбыга. Быйыл аны төрүөхпүт туох 125 ынах төрөөтө. Сылгыбытыгар буоллаҕына 228 диэн тоҕуһун 75 бырыһыан тахтар. Ынах 96 бырыһыан. Билигин хаһаайыстыба хотонугар 125 ыанар ынах кыстаан турар. Кинилэри биэс ыанньыксыт көрөр-истэр. Сүөһүнү билигин олунньу ыйга дылы хамсаппатахха, бэйэтин ыйааһынын түһэттэрбэтэххэ, бэйэтэ биир кэмҥэ турдахтарына сааскы өттүгэр сүөһү кыра даҕаны туох иһин маннык туохтаһан турааччы. Онтон Василий Никитин салайааччылаах Чараҥнаах хаһаайыстыба 1994 сыллаахтан үлэлиир. Күн бүгүн хаһаайыстыба 115 төбө хороҕор муостааҕыттан биэһэнэ ыанар ынах. Хаһаайыстыба сыллата үүккэ былаанын толорон, сыалын-соругун ситиһэн иһэр. Ата били үүт туттарыытыгар тэрээһинигэр схеманы олоруйан туох ол көмөлөстө диибин. Тоҕо үүт хаччата субсидията стабильно кэлэ турда. Ол үлэлиир дьоҥҥо биһиэхэ үчүгэй. Былырыыҥҥы курдук буолар. Бу курдук Сатаҕай фермердэригэр үлэ күөстүү оргуйар, хаһаайыстыбалар кыстыгы этэҥҥэ туоруурга эрэллээхтэр. Тамара Сметанина, Михаил Мушанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.